kraljeviću Marko, sa staricom Jefrosimom majkom, a kada su se napojili vina, majka Marku stade 10. O moj sinko, kraljeviću Marko, ostavi se, sinko, četovanja, jer zlo dobra donijeti neće, a staroj se dosadilo majci sve perući krvave haljine. No ti uzmi ralo i volove, te ti ori brda i doline, te ti posi pšenicu, bjelicu, te ti hrani i mene i sebe. To je Marko poslušao majke. On uzima ralo i volove, ali ne ode brda i doline, već on ode careve. Otud idu Turci Janjičani. Oni nose pritovana blaga, pa govore kraljeviću Marku. More Marko ne ori drumove. More duti ne patite voreli. More Marko ne ori drumove. More duti ne patite voreli. A kada se Marku dosadilo, diže Marko ralo i volove, te on pobi Turke Janjičane. On uzima pritovana blaga i odnese ih svoje staroj majici. Tu tam tana tebi izora.